Pulana hambai sini takuk no jorani bagai ala sini alama hotat cake borok bufro bo plan now lain am hake media rok no dingka ang bo sania borok dia ka tang lain se borok mono plan khala lain ai media ringo hne ang kisa khana kata media phaimani pore wo ngangke sang to alama ni bagai already no sengko to saiman kha sini sab sarmanop sno sajang no tongo mane nong na lama nai sinai tabukle sinai singbo barbar sar sini sarno samani pore no bobo sing je sanmani ngi no bobo singno mane sini sin samung no bo success khanya bagi bobo sin bini sakno thari no sini lama ni bagi bobo belai khano bini sakno thari samung khai ka taman bagi sing mane singbo tabukhe man sinai heninya khaw sangbi tong ma se borok tam khe hotat cheke borok am media ring laina am hake salai abo bang silia ngangke tokhono sin sar sungno sini ro phaino sungno sajak tongo sungna pro engineer rok bebo kok sareka khanarika nong ne apro jon jolai ni bisingo nong ne lama already ngi thana hene sungno ba apro sai khanaro ka ngke engineer sungno sahari khanaro ta ngangke sung na singli tongmani bisingo no ko tabo obung kha hane nyo tongma se borok abo hotat cheke tam ke ring lai khabo saimali ta angbo yam bagai sana rengga ang borok bufro am media laika tamung kha aban bagai nagarsan kata an parani nge ang nagarsan kata sinsan mana no pata tang mo di boro wo na tina nukha lama to jotini dorgar odika jotini no lama chini nang mani ba sungo nang wa lama no ar kaisa khana ka emala phain samani already emala phaijak phai boni ji phai no lama no khaijak anjani menung mana sum hambai am to belanyo ham ko mani kok no lama to joto nangu ke sar song nai phika nai phimeni ek bosor hain barang kha boro bidan sabha purubo iko suno sau sokpani nong lama ke sokpaya ke ba lukun ko parani borok ba kisemisa joli kha lama tabla gati se sungno ro phaimalia but thimida nang si borok ni ma salaika abun bagai ma ko media no maring la khatai ko param borok bo haya sang liya sar tangi nai phelia ke tabu gita membo nai phelia ke ba abun bagai ma ko la kha tabla gati selama angliya school khana bo kostong nai tong kha wati ban teng ke bo wati we phanche la man kostong suka gari rok to kai men maya hamya saya rong khake tang thang nai ne ba hanyo ko kheta thang nai chor go da gari kai le sina ba abogi ma saka sarno acha dabuk to mane singor phai nuk khake hai ba sing phai khana pa kya jo oroni lamano tinyai amo to bidan sabha ka 3000 proposal angko jak omno tile nang thai ma kha abo amgwa su saimun chugya kagostra no khojak abo sungba su saimun chugya single to boi himya ba goya ba ko parawa hani ko rogo tongnai rok ba boro saimana ba bajini mung ke an bung ke pingi de broma o kamini na no har kan to parani je pulan hambai sini media takokna singna ro ka paras khlaibani bagai ok abono je mio sango kaisia viral lang khaje borok otoso borok saimia nong khana sing chine mele sarbai sing bai nogo bo thangai nai kok salaika sar saka je chine mele sar bo niji ব্যক্তিগত eko es dubai kok sarka engineer bai kok sarika obisas nangjagan hnai apro saka je nong lama 100% nangjak to jora kisana sing tongo watai bong tongo buskango hai kita kaisa o watai ni sichono khlakyang kai thoro khamyang na senai ano ni jibo percent bo sajak tong ke aboni pore je chini gita madam phaipru chino morawa no tabuk chini dilip debraman nogo phaipru bo bongna kok sarka je o lamani bagai apro bo direct engineer bai kok sarka chini sarmanot noro obisas nga ka khana di hinai apro bo phun jokra ke bo phone khlai kok sarika je o lama njak je sorong nai je rang kisa phano koreing tong khapro hani bagai khlai meya oba he nei sin sar sabuta ke abo borok bas abo saimia na ba saide ma kap to saimia bong pia ang to sajak no je kasuka nai ko hatat ke bo bor abo tise khlai lega
abkang ta selmali ya ta Aisa je engineer phai man ka boko o paron phai nai thang pe haida sino parawa engineer phaithangka subu suka angni je ব্যক্তিগত ni chini mo thapaimen pore angni jibo ma suka je panchayat somai kerengai borok soho khlainai suka angni je ব্যক্তিগত phita kerengai nai uskuti bai ponto salogoi suka ola mano besek mitar besek tamo যদি বিশ্বাস থাকে angkai ko naimano je aro chini ko nokojak tongo kagot nokojak tongo iko naror pori naimano je abo lama dangkang ya ngani bagi kaos pajak already amti rokta ke tini om hai rongno je borok to mahke jodi om hai mia rokono khna norok viral mani omno tile tam koksana musa abo je mia hatat khlainai je facebook nuguri kha kai ang wana jaka hai mobo kuti serikha omte wansa ka omte wansa korke sen kurung lai kai kisa kok salai ja momo hai lai jong bai khlai lai nai abar kok sung lai ja ya apte rongta ini ko kami ni mung tamo ne o kami hingke rom di ko chine mo horikamto para Gabordi horikamto para hamza gota